I ye kata damfoo ke a la kata damfoo kafu kutoo ye Manchester City. Donald Trump, Amerika la president, bantala bankoo kibaaroo la karoo la, a felentiŋ saayiŋ tentiŋ, a ko a be luwaa koleŋolu mennu ye a loŋ wolu mu luwaa kutoolu le ti, a be i landi la China kaŋ. Ali naa ali baadiŋ maa lem Lamin Jai. Kambaanoo doo meŋ ye a loŋ i ko a ye sanji 23 le soto, saayiŋ tentiŋ a felentiŋ polisoolu ko i ye a muta le, aduŋ i ye ate tuumi ko ate ye moo le faa meŋ ye a loŋ a baadiŋo doo, wo fanaŋ too, i ko a fanaŋ too mu Ibrahima Jallow ti. Polisoolu, ɲiŋ kendiŋo i be a ɲini kaŋ nuŋ, kabiriŋ a ye muroo taa, i ko a ye wo le taa ka ɲiŋ kendiŋo faa, meŋ keta a baadiŋ maa ɲiŋ ti, lookuŋ saba kooma Tanji saatee kono. Bari saayiŋ tentiŋ polisoolu felenti i naata a fo ko i ye a banke, i ko saayiŋ i ye ɲiŋ kendiŋo niŋ kumoo i ye a muta le. Polisoolu la diyaamulaa fulanjaŋo, PRO Foday Conta, ate ye ɲiŋ fo faŋ ko, a ko ɲiŋ kendiŋo a felenti i ye a muta saayiŋ tentiŋ lookuŋ fula tambita biriŋ a ye ɲiŋ kuu kuruŋo ɲiŋ ke. Aduŋ i ye a fo faŋ ko, ate, polisoolu la diyaamoo ye a fo faŋ ko saayiŋ tentiŋ a felentiŋ saayiŋ a te mee la, niŋ kumu i be ɲiŋ samba la kiiti buŋo to, i be a samba la jee, a ye tee dankuu ko i ye ɲiŋ tuumiroo meŋ laa a kaŋ. Lookuŋ saba koomanto, ɲiŋ Ibrahima Jallow, i ko ate ye ɲiŋ taa, moo meŋ ye a loŋ ko sanji 19 le soto, i ko a ye muroo le taa, a ye wo soo, biriŋ kuwo doo dunta, fahaambaliyaa dunta itolu dammaalu teema, aduŋ i ko biriŋ wo kuwo keta doroŋ, a naata bori, biriŋ a ye a loŋ ko a ye meŋ ke, wo mu kuu jawoo le ti, a borita, bari i naata a fo i ye a muta ɲiŋ aramisa luŋo meŋ tambita teŋ. Hani kabi, ɲiŋ labilaalaa keebaa, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye principaloo, Kotu Senior Secondary School, a ko ate ye meŋ je, wo le mu karambuŋolu to bankoo kaŋ, i ɲanta a kata la, i ye jiibeeri ke kuu la meŋ be dendiŋ, i se luwaa doo londi, meŋ be dendiŋ mobiloo la, moolu ka ɲiŋ buloo kono mutataŋolu meŋ muta, i ka i dankoo a la, i se wo taa, i se a ban, niŋ kumu i kana soŋ a ye naa karambuŋolu to, kaatuŋ ko, i ko saayiŋ a ka karambuŋ dindiŋolu la karaŋo tiɲaa baake, a ka a mantoora. Ɲiŋ Lamin Saɲaŋ, meŋ ye a loŋ ko ate mu principaloo ti ɲiŋ Kotu Senior Secondary School, a ye ɲiŋ fo Paradise TV ye ko, biriŋ a be diyaamoo ke kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo keta nuŋ i la graduationoo doo ti, waraŋ beŋo doo keta, meŋ ye a loŋ karambuŋ dindiŋolu mennu ye i la karaŋo kumfaa jee, i ye a beŋo ɲiŋ ke wolu le kamma. Ko saayiŋ, karambuŋ dindiŋolu niŋ kumu itolu waatoo jamaa, i ka a ke ɲiŋ dulaalu le to meŋ be ko social media, tele jiibee, i ka a bee ke ɲiŋ television jiibeolu ti, aniŋ kuu doolu mennu ye a loŋ ko wolu ka i la karaŋo ka a mantoora baake. Ali niŋ ɲiŋ kibaaroo taa. Lot of this. Kuu jamaa wo le ka a tinna karambuŋ dindiŋolu buka soŋ ka bukoolu ke teeri ti. A be wolu kono, i ka a fo meŋ ye social media, aniŋ i ka tara ɲiŋ feeyaa dulaalu meŋ to, aniŋ ɲiŋ kata damfuu kuwolu meŋ i ka tara a to, aniŋ ɲiŋ jiibeeroo ke ɲiŋ filimoolu meŋ na. Ɲiŋ kuwolu lelu mu kuu ti mennu ye a loŋ ko ɲiŋ karambuŋ dindiŋolu ɲanta fata la kuwolu ma, i se a je, i se ɲaatotaa soto i la karaŋo kono. Bari ntolu wolu la karambuŋo de, ntolu ŋa luwaa koleŋolu landi le meŋ be dendiŋ telefonoo ka a naati karambuŋo to. Niŋ ŋa karambuŋ to dindiŋ muta, telefonoo be i bulu, n ka meŋ ke wo le mu, n ka a taa i bulu le, aduŋ wo telefonoo i te a soto la, waraŋ wo bulu kono mutaraŋo i te a soto la, janniŋ i ye kodoo joo, meŋ ye a loŋ a taata dalasi 500. Wo koolaa le n si naa i la telefonoo dii i la. Hani kabi i be kalamutandiro ke ko moo 325, wolu lelu karambuŋ dindiŋolu, wolu lelu ye i la karaŋo kumfaa ate ɲiŋ karambuŋo to. Hani kabi, kiiti teelaa doo, magistrate meŋ ye a loŋ ko ate be Farafeɲe la kiiti buŋolu to, Kanjura Sambu. Ate le ye kiiriloo ke fondinkoolu la ko i se a kata itolu, i ka i munafaŋ ɲiŋ meŋ i ka a fo a ye freedom of speech, wo lemu i ye ɲantoo soto le ka diyaamoolu ke, comme ite faŋo ye a je ɲaameŋ, ko i se keekuu baa ke, i se hakiloo tu kuwo doolu to meŋ ye a loŋ ko a se mantooroo wulundi. Ate, a ko ate la jeeroo to, a ko ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ɲantoo le mu puru moo ye i faŋ soto, wo maŋ ɲaŋ na ke la ɲaama meŋ ye a loŋ ko a be moo doolu la mantooroo sii la moo doolu ma. Ate niŋ Paradise TV ye kacaa doo soto, ali niŋ ɲiŋ kibaaroo taa. I am personally concerned with the way people are handling. Kuu jamaa wo le ka a tinna karambuŋ dindiŋolu buka soŋ ka bukoolu ke teeri ti. A be wolu kono, i ka a fo meŋ ye social media, aniŋ i ka tara ɲiŋ feeyaa dulaalu meŋ to, aniŋ ɲiŋ kata damfuu kuwolu meŋ i ka tara a to, aniŋ ɲiŋ jiibeeroo ke ɲiŋ filimoolu meŋ na. Ɲiŋ kuwolu lelu mu kuu ti mennu ye a loŋ ko ɲiŋ karambuŋ dindiŋolu ɲanta fata la kuwolu ma, i se a je, i se ɲaatotaa soto i la karaŋo kono. Bari ntolu wolu la karambuŋo de, ntolu ŋa luwaa koleŋolu landi le meŋ be dendiŋ telefonoo ka a naati karambuŋo to. Niŋ ŋa karambuŋ to dindiŋ muta, telefonoo be i bulu, n ka meŋ ke wo le mu, n ka a taa i bulu le. Aduŋ wo telefonoo i te a soto la, waraŋ wo bulukono mutaraŋo i te a soto la, janniŋ i ye kodoo joo, meŋ ye a loŋ a taata dalasi 500. Wo koolaa le n si naa i la telefonoo dii i la. Baadiŋolu, ali si n so domandiŋ niŋ n muruta, n si kibaaroo doo sindi ali ma, meŋ be dendiŋ julayaa niŋ safaaroo la. Ali ŋa ɲoo kalamuta baŋ social media to? Ali ali la jeeroo niŋ ali la miiraɲaa talaa aniŋ ntelu. N na Facebook page to, PTV Gambia. N na Instagram, PTV Gambia. Twitter, PTV Gambia, aniŋ YouTube. Ali si n na appoo fanaŋ download noo le Google Play Store aniŋ Apple Store. PTV, Gambia la fanfelendaŋo. I ko a ko a siyaata le. Bari ka kibaaroo kendemaa moyi, kibaari seneŋo, kibaari koyoo, a ye seneyaa ma lew. Paradise TV jiibee. Ka bo soomandaa talaŋ 11, ka taa fo talaŋ 12. Paaka baa suusoo aniŋ salijeni, ka kibaaroo jaba ka soboto ɲoo to, a ye seneyaa ma, i ye a fahaamu. Woto, ite, nte, aniŋ ite fanaŋ, ŋa kafu ɲoo ma, ka a je ko ka ɲiŋ programoo jiibee. N be faasaaraalu fanaŋ kili la, puru ka naa ka i buloo dii ɲiŋ programoo to. Ali niŋ baara. Ɲiŋ jooraŋo doolu mennu ye a loŋ ko musoolu ka i munafaŋ a la, a ka i wutoolu warandi aniŋ i koomoolu. I ye a fo wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a siyaata baake, fondinkewolu, musoolu bankoo kaŋ mennu ye a loŋ i ka i munafaŋ a la. I ye a fo faŋ ate keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ka musoo, a ka i la ɲiiɲaa, i ka a ke wo le kafu, bari saayiŋ tentiŋ mennu ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ jooraŋolu waafi. Wolu felenti i be a fo kaŋ Paradise TV ye ko saayiŋ musoolu la lafoo ɲiŋ jooraŋolu la, niŋ kumu saayiŋ, a be talaa kaŋ baake le, ali niŋ ɲiŋ kibaaroo ye taa. Musoolu la ɲiŋ duuma korotoolu meŋ ye a loŋ ko a ka i wutoolu warandi, ate keta business ti meŋ ye a loŋ ko a ye semboo soto nuŋ baake. I ye a fo musoo doolu jamaa faŋo ka ɲiŋ i munafaŋ ɲiŋ korotoolu la puru ka i baloo ɲiŋ, i si a je baloo ɲiŋ se ɲiiɲaa, i si a je moo jamaa se lafi i la. But i ye a yitandi de a felentiŋ saayiŋ tentiŋ, ɲiŋ businessoo de, i ye a fo saayiŋ a maŋ tara taa kaŋ, a be taa kaŋ nuŋ ɲaameŋ. Paradise TV duŋ taata Serekunda marisoo to, aniŋ i ye kaccaalu soto, mennu ye a loŋ ko wolu i la businessoo, i ka waafiroo ke meŋ be dendiŋ ɲiŋ bagaasoolu la. Ɲiŋ moo meŋ ye a loŋ ko ate ka ɲiŋ julayaa ke, ate mu juloo le ti ɲiŋ feŋolu la, ate ye ɲiŋ bambandi ko, ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ moolu buka i munafaŋ a la baake, wo ye a tinna businessoo ɲiŋ saayiŋ, a profitoo meŋ be jee a daŋo dooyaata. Moo doolu faŋolu la diyaamoo kono faŋ, wolu ye a yitandi faŋ ko ɲiŋ, ate ɲiŋ ka ɲiŋ kurutoolu meŋ duŋ, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ nafaa soto. Aduŋ wo ye a tinna saayiŋ tentiŋ i ɲanta i foɲo la wo kuu siifaalu la le. Nte ŋa miŋ miira wo le ɲiŋ ti ko, ŋa a miira saayiŋ itolu faŋo ye a je le ko ka a duŋ nafaa te a la koteke. Because hadamadiŋo, hadamadiŋo, Ala ye i so feŋ ne la miŋ ye a loŋ ko, maybe a ye ite so ɲiŋ na le, a maŋ doo so ɲiŋ na, a ye doo so ɲiŋ na le, a maŋ ite so ɲiŋ na. So ntolu bee te kaaɲaŋ noo la in any way. So ŋa a miira ntolu bee ɲanta le ka a loŋ ko, Ala ye i so miŋ na rek, i ɲanta wasa la wo la le. Hani kabi, moo jamaalu wolu ye a je ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko musoolu maŋ ɲaŋ na ka a ke. Bari moo doolu wolu ye a je ko musoolu ɲanta ɲiŋ ke la le kaatuŋ ka i faŋ ɲiiɲandi, aniŋ ka i faŋ sembentuyandi. Wo le ye a tinna i ka a baara a ɲiŋ kuwolu la. Baadiŋolu, niŋ n muruta naŋ n be julayaa, n be kibaaroo doolu sindi la ali ma meŋ be dendiŋ kata danfoo la. Bel Aqua, wo le ɲiŋ balaboo ɲoto kibaaroo naata ali ye. Ali niŋ baara. Kata danfu kafoo meŋ i ka a fo a ye Manchester City, itolu felentiŋ saayiŋ tentiŋ, i ye a fo faŋ ko i la kata danfulaa baalu jamaa felenti i maŋ muru naŋ foloo, ka naa i daa bula i la ɲiŋ ɲoosoyaa to, kabiriŋ ɲiŋ World Cup o banta. Bari i ye a fo ko Riyad Mahrez meŋ ye a loŋ ko i ye ate saŋ ne, ate bota Algeria le, ɲiŋ saŋo le i ye ate saŋ. Ate felentiŋ a la kata danfu foloo ke kafoo ɲiŋ ye, i ye ɲoosoyaa doo meŋ ke niŋ Borussia Dortmund, wo kata danfoo faŋo itolu niŋ kumu Borussia Dortmund ye i noo nuŋ kata daaɲaa 1. wo ɲooseyaa baa meŋ ye a loŋ ko a be tambi kaŋ ɲiŋ katadanfoolu dammaa teema. Aduŋ i ye a fo faŋ ko ate Riyad Mahrez, ate niŋ mennu pileeta, wolu mu dindiŋolu lelu ti, ate niŋ dindiŋolu lelu niŋ kumu, i ye itolu lelu dundi katadanfu luwo kono, kenoo kono, aniŋ moo doolu mennu ye a loŋ ko Manchester City la katadanfu laalu le wolu ti, bari wolu daal, wolu la kuwo be daameŋ, a maŋ i ɲaa faa jee Manchester City faŋo saatee kono jee. Ali niŋ ɲiŋ kibaaroo ye taa. Katadanfu laabaa jamaa meŋ ye a loŋ ko wolu ka katadanfoo ke Manchester City le ye, wolu saayiŋ tenteŋ i ye a fo faŋ ko i maŋ muru ka taa Manchester City kaŋ kabiriŋ ɲiŋ World Cup-oo ɲiŋ banta. Bari ate Riyad Mahrez, meŋ mu ye a loŋ ate bota Algeria le, ko ate le saayiŋ tenteŋ ate fele a ye a la katadanfu kafoo foloo ke ɲiŋ kafoo ye sibiti luŋo. Wo ɲaa wo ɲaa, itolu felentiŋ, wolu naata i noo, i niŋ mennu pileeta Borussia Dortmund, wolu ye i noo katadaa ɲaa kiliŋ. Ɲiŋ katadanfoo doo meŋ ye a loŋ ko a be tambi kaŋ itolu. I ye a fo faŋ ate Riyad Mahrez, aniŋ mennu ye katadanfoo ke, wolu mu dindiŋolu ti, aniŋ katadanfulaa doo mennu ye a loŋ ko wolu ka taa bayiŋ bayiŋolu la nuŋ faŋ Manchester City katadanfu kafoo ye. Ate Riyad Mahrez meŋ ye a loŋ ko i ko dola miliyoŋ 17, i ye a saŋ wolu la, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le keta moo foloo ti meŋ ye a loŋ Pep Guardiola ye a saŋ. Aduŋ i ye a fo faŋ ate Mahrez, a ye ɲiŋ katadanfoo meŋ ke miniti 72, a ye wo le ke katadanfoo la, a la ɲiŋ katadanfu foloo meŋ a ye a ke ɲiŋ kafoo la. I ye a fo faŋ ate faŋo wo katadanfoo ɲiŋ naata diyaa a la baake, kaatuŋ a ye kuu jamaalu taamandi wo katadanfoo ɲiŋ kono jee. Bari i ye a tinna faŋo domandiŋ a si katoo faŋo dundi faŋ, bari meŋ keta Borussia Dortmund la ɲiŋ katadanfu goalkeeper ti, meŋ ka katoo muta, wo ye a tinna, i ye a fo wo ye kuu baa le ke, meŋ ye a tinna ate maŋ katoo dundi noo. Baadiŋolu, kibaaroolu too be kooma. Ali ŋa ɲoo kalamuta baŋ social media to? Ali ali la jeeroo niŋ ali la miirariɲaa talaa aniŋ ntelu. N na Facebook page to, PTV Gambia. N na Instagram, PTV Gambia. Twitter, PTV Gambia, aniŋ YouTube. Ali si n na app-o fanaŋ download noo le Google Play Store aniŋ Apple Store. PTV, Gambia la fanfelendiŋo. Ali niŋ baara. Bantala bankoo kibaaroolu to, Amerika la president meŋ keta Donald Trump ti, a felentiŋ a ko saayiŋ a pareeta semboo dii la kuu la meŋ be dendiŋ a la keloo la, meŋ ye a loŋ ko a ye wo wulindi China le kamma. Aduŋ a ye a fo faŋ ko saayiŋ a pareeta ka toŋo laa China kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a taata dollar kodoo biliyoŋ 500, meŋ ye a loŋ ko wolu ka bagaasoolu meŋ, fiirifeŋolu meŋ ka naati i la bankoo kaŋ, a ko a be toŋo laa la wolu bee kaŋ, ate Donald Trump ye a fo. Ali niŋ ɲiŋ kibaaroo ye taa. Mister Trump, ate la ɲiŋ diyaamoolu felentiŋ i bi naa kaŋ waati la, waatoo meŋ ye a loŋ ko i ye a fo faŋ Amerika bankoo, itolu bi naa naamoo doolu le taa la ka i landi meŋ be dendiŋ julayaa la jee. Ɲiŋ lookuŋ tambiyaa Washington ye a fo itolu ye meŋ ke wo le mu dollar biliyoŋ 200. Meŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko bagaasoolu mennu ka bo naŋ China, i be fenkoo laa la wolu le kaŋ, meŋ be dendiŋ naamoo la. Ɲiŋ listoo meŋ waraŋ i ye ɲiŋ kayitoo meŋ safee, wo ye meŋ fo, a ye meŋ too fo a siyaata item-o ti waraŋ bagaasoo ti meŋ siyaata bagaasi 6000 ti. I ye a fo wolu kono domori feŋolu aniŋ feŋolu koteŋolu mennu ye a loŋ ko i ka naa Amerika bankoo kaŋ. Aduŋ i ye a fo faŋ kacaa be keeriŋ, kacaa meŋ ye a loŋ ko wo be continue la fo August karoo ka naa duŋ meŋ kono. Ate President Donald Trump ye a fo ate ye wasiyo faŋo ke nuŋ ko Amerika la kodoo meŋ be dendiŋ doolaa la, wo la bambaŋo ɲiŋ wo be Amerika la business-o a be wo mantoora kaŋ ne. A ye diyaamoo doolu meŋ ke, ate felente a ye jarariloo ke, a ko doolaa la semboo la waroo, China meŋ ye a loŋ ko i ka i daa duŋ wo kuwo kono, aniŋ European Union a ye wo kuwo ɲiŋ a ye wo bayi baake. Amerika niŋ China ye a fo faŋ ko itolu saayiŋ i ka seyi ɲoo la meŋ be dendiŋ i ka naamoo meŋ landi kodoo kaŋ, aduŋ a siyaata dollar biliyoŋ 34 ti, meŋ ye a loŋ ko itolu la bagaasoolu mennu ye a loŋ i ka a waafi ɲoo ma, i ka naamoo laa wolu le kaŋ. Ate President Donald Trump, ate felentiŋ a ye silandiroo ke, a ko saayiŋ a be selendiroo ke la meŋ be dendiŋ dollar biliyoŋ 500, a ko duŋ wo duŋ ye meŋ fo saayiŋ tentiŋ, wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye itolu la ɲiŋ keloo, a ye wo daa niŋ kuumaayaa daa janjandi le. Baadiŋolu, ŋa ɲiŋ ne le soto ali ye kibaaroo to bii, bari janniŋ n be saroo dii la, n si kibaari kuŋolu jiibee koteke. Wo kambaanoo meŋ i ko ate ye moo faa le ke Tanji saatoo kono, a felenti i ko i ye a muta le. musoolu la lafoo ɲiŋ meŋ i ka a fo a ye fake hips, wo le mu ɲiŋ meŋ ka i wutoo fanundi. I ko saayiŋ tenteŋ wo kuwo ɲiŋ saayiŋ be a bula kaŋ ne. Balaboo ɲooto kibaaroo to, Mahrez meŋ ye a loŋ ate bota Algeria saatoo le kono, i ko a felentiŋ ate le ye katadanfoo ke a la katadanfo kafu kutoo ye Manchester City. Donald Trump, Amerika la president, bantala bankoo kibaaroo la karoo la, a felentiŋ saayiŋ tenteŋ, a ko a be luwaa koleŋolu mennu ye a loŋ wolu mu luwaa kutoolu le ti, a be i landi la China kaŋ. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu nuŋ, Lamin Njie, m be a fo la ali ye ali niŋ baara fo saama.